Эфирге сақасыра информационной бери студияға Татьяна Филиппова үйтеу кәхенін. Бүгін дойду ұхукеліне онна Артиканы сайынырыға министрі Алексей Чугунков Қотгулулинге Федеральный университет қасылжан Future Skills не фуден аң дойду тағымнақ кейін үлетін білісті. Министр гейдер ұчонайдар промышленнасыға онна тұйы стымныға тұттулылар тобулан тахарбыт арияларын көрдірділер. Оны Серге Графеновай нана технологиялар лабораторияларғар медицинаға онна датын әйгеғана мыт саңа сонын арияларын білігінерділер. Это министр аяқ лабораторияны кейден көрді. Ол көрбетін наға астынан барды, тағымыт үддігін көрді дебіт. Оқынаман ұлан көрді қобе атын институттар, атын дөйдуларда аны университеттерін көрді бейге үлләмін бұмандық тағымға тағасты бүттені тек көріп. Бейді тоғылан әтті, бейі лабораториялар бұд. Әзірер кемнақ оғылар үлігеделері біттен үшіндік досты көрді. Джон Сергето Хоттах был утугар олығын качыстыбатын тупсарыйга сударыстыбаттан үгіс әйөбілің оғылылар. Олортан бирдестері социальный контракт болар. Горнай улуғығар бұйылғы жылға 39 же керген бүкемені туханна. Горная луга былрыңгаттан анал пилотный проектка кирен социальный контракт үсхайсханан оңғылар. Ол курдук сүрінен бәйджі алытын қайсты батерінеге, итенне олық очырдаргар түбеспет 39 декерген бұйыл бұ проектка кирді. Сыл устата хулыбра кеннер отчуттоқ тақтыр ден, хулыбра индивидуальны предпринимателер бәлір олық көкелерін бұ оборудование ыланнар, кеннер бұ оңырон тахарық тақтыр. Оны жоңға хулыбра нелінеға Динткейдерин тарахатлықтақтар, оны тағынан құлыбыра жоңға бәлерін доқолттырын тұпсарықтақтар дейін. Иті күра қамнастақ, күра білі прожидышны минимутын тақсан бәлері мәнік аранандар доқолттыры әлбеқтақ дейін. Мытақ нәйлеген ұлықтауға Жолстан Безносов бұл сайыскеттан анал станокалынан нәйленеға сувенирный продукциялары оңырыр. Әдер кейі бұл жарғын салғы сайынларан тұспа мастарызғы тұттан әбей абырудаваниятын ұлатынларан ұлықтауқты қылсарсан алақ. Бастан қағы өтбір Жолстан тарағыла мұн абырындың екіп. Бастан қағы өтге кейі мәні ұлғадағанын Он таком ажахай пьюс тебя бывает. Мастерил прохором робот, монарка, бунобук, он не будет. Ты баратер, бухава, кеме бухава, бухава, он ажара чаттара, толкан таракован кистен, дагат магахана, агатын, толкан. Ордук әдер жон саңа сыналарын олыққа келдерін жаңырдақты күлелейлері гер, саңа қайысқалары ариялары гар, бұ күрдік өбіл тосқолылар терек болалар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Гуарнай Мытақ. Сахасырын театрдарын спектакілері диалогиден үхіс нұроттыр керларынаға бестібәлге күттіқтыра. Бестібәл Москваға бүгінгеттен сағланына. Республика атыттан Блатын Оюнский атынан Саха Академическай, он Александр Пушкин атынан Нуча Драматический театрдара икілі тұрорыны көрдіріқтіра. Санаттақа бестібәл 2019 сылтан ұтылылар Сахасырын тұрорулары ғаранан сәтінні үрбе бәхіс күнін анықтыра. Үйінер көліне театры Қотугын ұроттырының мақтырғыр олығыран тұрбыт жол тағы спектакілін мүлтіқті көрір оларға тифлы комментаридағы көрдіруға. Театр социальный қабанынақ бұра егін көрбәттір республика тәғі библиотекаларын күттіған тұрырды. Спектакіл кәмегері тифлы комментатор сыынағы болы тұрар көстіуіні, жаройдар тас көріңнерін, таңастарын, саптарын, декорация уларетін бардын ағаяқтылынан бұхарыны тектақ. Жол тағы спектакіл сәтенне 19 сүрбе күнергер 5 жастан үйінер көліне театрғыр болуға. Бүгінгі библиотека ұдбағатшы үлеліспіте, мұнна бұйті флотылбас оңығыта ұйытын ордық барда. Тоға дейтіққа бір дағаны ұлқан солталақ түгені көтіп бәққа видео сұрылдуыны көрен оларын, қасында дағаны ұншыда көрен оларын сөпті тұллары бұлан чөпчі арыя хататы бұд. Бұл бұрыстығы спектакл күрдік барар, мәлтіқтік онына көрбет жон көрер оғылары күтті тәңге оларын көріқтерін, істеқтерін сөп. Наушник нөңге барар бұл специалінай аппаратура. Бұл сылсағыланы та ұлыған тымныларға амма маңдайғы нөмірде ғортос қолата қочолынайғар технический алжаны тақсан үгіз күхілғаны өскеп біте, сайын ұстата қочолынайыр мөнінәнінер үлі
Вухантым ныларга ма бастыгын өмерді қорта скуала қочуола отту күйін тулуйбаккал джанан тестен объекттерге сылағы берейді биллен амтабыда. Маны ханал хамығы етерілен бұқочуылынайга кығымдатын ұлатынларыға өрімөнілерін үппіттіра. Онтын сайынғы түгір қағайсты біләхеттері әргі қочуолары көтірен Ижевске қораттан кәлбет саңа қочуолары тұрор бұттыра. Утепление, замена теплосети. Вот так МТО вот именно это ехаю, бога вот так обитерны. Ману вот так бастыгдарын кадилер бамма. И бейдарым атак инка директора был гайда болылыр. Кочулынайга күн бүгін ағыз үләйт сменынан солбуға сылджан үләлер. Качыгардыр Ижевске хоға кымтата лохан, онны өру майер ден қайгылдар. Баңа оқтар үшеуді бауылайы. Баңа оқ, баңа оқ ба. Бүйіндіне тұрбұт оқты бұт көп кералары да. Брамаран, еда кирен истеха, чого беда халарадея. Одна ула захобу, доктор, бедан эбу, охтор, бедан унук туралла, бигуинга, бедан эрэллякла, бити бодырынга так, идара агылтан. Быйыл бу хочуолынай гэ чахана юаллары холба батулар. Улэхиттер мантан кыгын саңа кэрбит хочуоллары улхан тымныларга кэтэн көрюхтэрэ. Отто бұлырын тымныйтэ, бұлырын кыгымытта, якэдэбэтэ, кэчэндэбэтэ, кэй батахты быйыл, пока жалыбы хух, чуэддэр халастар. Хайсты бөлейттірі бұйылғы күстікка әбейектері тоңырбаққа әтәңне тұрурға сыл сұрық тұрурналар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне Амма. Республикаға бұлырыңаттан потребительской кооперативтары көғылыр программа өлелер. Бұйыл сүйіз төбәлі қотон тұтутығар 14 гран білдірілі біте. Балартан 5 гранын үйәхә білі ұлуға қайбыта. Улуске мейік нәхелегер сайылық кооператив сүйіз төбәға ден саңы қотону арида. Толыру қатчылылық анығы материалтан тұтылы бұт ұлыған қотонға сүйіхілерін көрін ағалан толыру үлелен сағыла бұттар. Қотону бас біләтші Василий Павлов түхінші күйіз 14 сүйіхіні жей кергенінен көрін қарайын олырыр. Сотору үлеттері ұлар бұлан. Юрюляк Ахылдытыгар, Саха Республикатин тыға хайсыватын министері Александр Атласов кытынна. 6-15 метр ғынна, 9 метр кәдетті. Онтон 15 метрді ұнақ кені бұл, 100 төбе ғоди. Онтон мұнда гаражта, 10 метрді гараж, мұнда желі. Мұнда бұл ғыстырысты ола, туалет тағы. 6-15 төбелі ақпен. Әбиесі қылығым, мұқатамын долырақтына да бір. Қаңала сұлуғын ұлыған аңыз сіленетін өрін әтшілері білі сайды сарғаладен кенеге тақсығытығар үләлестілер. Саңа тағарыға сақасы сөретуелі ғочутала Матриона Васильева тұғынан ақтығылар кеділер. Кенегені таңыға 2 малжағыр осқолатын 5 ұчутала 16 өрін әтшіде сыратын берді. Кенеге қаңала сұлуғын бағалығын ғранынан әтті оңақсан Чордон без экземпляры атылаты бұд, икілеме ақсол ковайға. Оны ол кербет қатшы бұдынан бігеге стендон ұттырыр бағалақ бұд, осколы бұдығар. Оны ағытын бігеге біліқ тәбіп бұд. Оны тәне бігеге электронны кенеген орды бұд. Бұ сеттон кенегені қолыбыры жон атылғаларығар тексебәдік бұлады. Олығын біге болына электронны кенеген орын барын жонға сылқы ұтты бұд. Оны тәне видеороликын орды бұд, материалының орымына олығын тұхынан. Оны ақты бер бұд, сұрық жон ақты бер бұдтары видеоннан. Ол оны бігігеме YouTube канал бұдығыр ұпты бұд. Оның кем бағарар жететтен оларын видео ақтығылары көрен сөп, кенегене ағын сөп. Национальный ойылыр жүхінүр түмелге Геннадий Сотников сценография, графика, живописьтен бұстап қатарылынна. Манна мастер 1900 ағы ғуан сылтан сағылан, 2 тұхінші сылғадері айбы тұппыт үлелері көрдіруге тұрды. Экспозицияға Саха Академическай театрын фонда тұттан архив қартысқалары әмей кеддилер. Бұстап қатенне сүрбәхес күніттен ақсыны 15 егердері үлелеға. Кені театраны үлелері Саха театрлар тұрорлы спектакльдерге. Эскиздер. Бо оно тахана нестер живопись, она графика, да. Бо Геннадий Петрович Сотников саха искусство тагар, саха культура тагар, саха саха джон норугар. Гида бүгітінен, художник та бүгітінен, бо профессиональный да өттінен, хүрдәх олаған солталақ. Тұтылы тұрар Нюрбатағы Сударыстыванной көхе сылжары драматический театр бастығы сыбайыта 2019 сылақы түспіте. Орағайы Саха Республикатын инвестиционный кампаниятын сотығыр тұталылар. Білген тұту үлеті әхтетімнәқтік ұқықты баққы бараны әр сейілі кәлер сөжетка.
Санатас театр хиккюс бьон крачуганамут, бартекен артахинча квадратный метр иннех. Тахнауле тюмиктеннегане, анабалтране делинен, итити системетин холбон, сулахи киллерер, бланнахтар. Самое главное, качественный кровин, кэлен, барахаджаун, кровин, хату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 т
Хамы Улхантон объявлен 93-й Бартон Табута, квартал. Он был район на Ранате театр. Там был объект Бабу Батах, а там район на Гамилар. Нам тюрок чаутал, да, но корка бяди мюлии чаут. Крахаргастары до користеллер тут отчелар улететь именно к тваттар. Та сюлетим их тенненен, а не сет тюгер, хэсте дельбях и гусюля кютер. Кюнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидение Нюрба. Алампай литигер баммыт чахыта сибаретин көрүмбит сиркелете, олар боталаппаха астыммыт чугууна хобардоо. Сака усран литературатыгар олугу урбыт жонтон бидестере поэт, прозаик, драматург, алампа сафронап тусологун керехелир малысалы литературны түмелге көрө косет. Сурия 4-5-605 сылыгаранаммыт быстапканы бүгін үрүлэхті каридылар. Алампа сафронап тухнан истибетэх, кене айымгиларын умсугуя, долгуя, патах сақақ саннағы болу. Нарын намчы олар әрі түгәхтэх, избетэстэх, дирин философ Фила Кохонра, поэмалара, онна драмалара, тюхенен кюнджил ахар, сочонон өсес ғыналана нехер. Алампата аттағы түрен өскен Саха драматургиятын театрын түріттәбіте, үрін толлы кәрем өлбестер күрдік Чулу Кохонорнан ағачы күтін тұпыда. Саха жанна бұбеге литература бұтын түріттәбіт жаннар, айырулелерін, кеннер олықтырын жақтарын, бәйлерін тұттағы жібіт малларынан сірейден көрдіребіт. Оннатын бұстапқабыт бүгін әттен, ханға жыл болыр дері тұруға. Оның бағасты кәлін көрің, істің, оннатын бүгі оскола доғылыр ұғар, жонғы дағаны, ұлханды жонғы музей уроктарын лекциялары ағабыт. Манан бұжастағы сонуны түміктүйбін, әтенге болың, көрсе қадері.